Meic guayna ta Khrista zanc khou ruina thuanc riu e. Mi tuang mbaanv kandih hei, kandih kakum kaganv simei tuang ganv e. Ryanra katuakmei rui simei tuang cham ruina azuh padikna bammei tuang kandih the. Kummei tiki asei mi tuang YouTube zauc towna bammei nunc guay ta thu, Ravguangc rui nzianloumei paan khou rui asei mi tuang damei ni laa towna bammei tuang e, nung salou ni e. Thowkumhmei rui asei hei katuang zizam khou thau ngam makna lelu leleng zaucna bammei nai bam khui nuh e. Ramei thowkumhmei pum gay ra ri gayna zaucna bammei ni nai bam khui nuh e. Mei tina asei zauc towna bammei hei Ravguangc rui aniu ta nzianloumei tuang paan khou mi zauc towna bammei tuang e, twna kum salou ni e. Kumna asei hei mi tuang mbaanv kandih, kandih kabam kathuicna khou, Poubauhmei Jisu Khrista ruina theihmei tarou tuang ngamv ta ngam lana ringcthau de kamei tuang tingmik khou neihlana asei hei aniu mi tuang tingmik observe sw bammei tuang tingmik e. Kumna nang ai asei ni mi tuang YouTube tuang channel khou ruina asei hei aniu meic gayna observe sw tow, sw tow chamna bammei khang ta thuanc kumei tuang the. Kumna asei tuang pary tuang latdyn ta ngachuangloumei swna aniu towna nunc swmei, aniu kaina nunc swmei, T.R. Gaanv, Hiam khatni Margaret kaniw guay rui lu lu gaymei tuang lu, kabah gaymei tuang lu sei suan khaloumei khang ta mpeyna daihna thuanc ku e. Kaniw guay tuang lu rui kumna sa e, Jisu rui azaeng khang cross khou ryanrana theiclou the. Nrikmei cross tei puanc lana sauh rui pirun swna runlou the. Reyriumei zam guay tei azaeng khang rui the. Mpeyna kabah gaymei lu khatni khwan gaymei salou kamei nunc guay khou khatni taw nking bammei nunc guay khou Kaipouc Ravguangc tuang suaihiam chuzaenghmei, neihlamei Good Friday tuang suaihiam tei meic guayna khou laatowmei sw kandiu twna kum salou ni e. Kumna asei hei ai rui meic guayna khou kadaw chaplou nimei tuang latbam hei ruina, lwmloumei nunc guay khang phaan lynna theicloumei twmei tuang lam khou meic guayna khou kum ra chamlou ni e. Substitutionary death twna sa e. Ganv khat tuang phaan lynna asei hei Poubauhmei Jisu Khrista rui theiclou kamei tuang tingmik e twmei tuang bam khou kumna katina ai meic guayna khou kumna kadaw chamlou ni e. Tabui zaeng khang rui ramhmei the, thow phaan cho, tabui khou ruina tabui zaeng khang sei Poubauhmei Jisu Khrista ti hei cross khou thangclou bam tuang cho, meic guayna thay kan de. Kummei tiki asei hei aniu meic guayna khou ai ruina dinclou dat nimei hei, Poubauhmei Jisu Khrista asei cross khou theicloumei hei nang ai aniu tuang phaan khang kamei ryanra khang lana, talu rui suan kamei kum, sauh pirun tei runlou lana, reyriumei tuang zamzei guay tei azaeng khang rui ding the. Pary tei rav dat mak sini mi tuang lu kingloumei ganv khou Poubauhmei Jisu Khrista rui theicloumei hei thow zaeng khou rui cho twna meic guayna kumna laatow khwan e ni ning e. Cross khou thangcloumei tabui zaeng khou rui cho mei kakhatloumei ganv khou, cross hei Persianmei nunc guay tuang riak e, kaniw tuang thiak e twna sa e. Meic simei nunc, meic gay makmei nunc, kaihow rou gutmei, gay makmei maansei guay ta tei Cross khou Parisimei nunc guay ruina thangc luaimei ne twna sa e. Mi kiu aniu zauc e thei, latding guangc khou Deuteronomy 21 tuang 22, 23 puni how puni. Kumna mi tuang Persianmei guay tuang thiak tei sei aniu lay luai lana sei hei Greekmei rui na, Romanmei guay ruina, Bam Jisu Khrista the meic simei the twna, meic gay makmei the, kaihoulou gutmei, lat saram samei gay makmei pu khat the twna, meic simei tuang lwnlung khou Bam Jisu Khrista the sei hei Persianmei nunc guay rui meic gay makmei maansei simei khat ta cross khou thangc luai kamei tei kum, asei Jisu Khrista tei ni cross khou mi hei Rommei tuang sipai nunc guay thangc luai katuang e, aniu guay how e. Kumna Persianmei rui na lwmmei hei tabui zaeng rui maansei ta cross khou thangcna bam tuang cho twmei aniu zauc bammei ganv khou, Persianmei nunc guay rui na kaniw rui na chakloumei thu, mi tuang kandih hei thu nthanmei tuang kandih de. Kumzaeng meic simei, meic gay makmei, paapmei thu mi tuang baanv kandih khou phuk phuamlou nuh mak ge. Kummei zaeng khou rui na thing khou cross khou hialou thangclou lana, nthau nrui guay rui na, tu maan ta kaniw khang, mi Persianmei guay tuang thiak kaniw tuang riak e tw sa e. Kumna sei hei Persianmei nunc guay rui na si kamei maansei meic gay makmei taanc bammei tuang thiak, meic gay makmei taanc bammei tuang riak tei, Romanmei nunc guay rui, ramei Greekmei nunc guay rui sei lay sw lana, Jisu Khrista hei khat sini kakhuay kaliak makmei, nchumh nzih kamei maansei de kummei tiki, Persianmei nunc guay rui meic simei, meic gay makmei ta swmei tuang thiak tei Jisu Khrista the sei hei taanc kan tuang e, aniu guay how e. Jisu kakhuay mak ge twmei hei Pilat rui nganvna sandauh kamei tei aniu guay how e. Jisu Khrista hei kamei theic nuhmei ram e, theic nuhmei tuang khuay mak ge twmei hei aniu meic guayna how the. Mi kiu Bible khou zauc e thei, Jihudimei nunc guay rui kaanv patpui ngai nungc tei, kang kai khou bammei maansei khat tu tabui bui sini pat pat ni de twmei tuang kaniw tuang riak nai e. Mi nungc tei Barnabas ta pat pat ru ni, thow ta pat pat ru cho, thow ta jail khou rui kang kai khou rui pat pat ni cho twna samei ganv khou, Barabas, Barabas, Barabas ta pat pat tho twna sa kan e. Kummei tiki Pilat rui sa kan e, kiu Jisu twna kawmeipu tiki thu takum khou cho twna samei ganv khou, kata thu crucify sw tho, kata thu cross khou thangc luai tho, crucify him, crucify him twna maansei nunc guay rui kaw timei ganv khou, Pilat rui takum sa khou bo, kakhuay makmeipu ta swluaimei hei ai rui ramh mak ge. Ai thu akhuay mak, ai thu thay mak ding ni de. Kakhuay makmeipu ta swluaimei tei aru ramh mak ge twna kamei rui na kabaanc khiu kamei tei aniu guay how e. Mi rui dinhmei thu Bam Jisu Khrista sei theic kamei hei kakhuay khat si mak ge. Pilat kata zauczihmei nganvna, kata swluai khang sw bammeipu nganvna Jisu Khrista hei kakhuay mak ge twmei nthan thiak thiakna mi tuang Bible khou Matthew 27 tuang 24 aniu guay how e. Hei zaeng khou rui na Jisu Khrista sei theihlou bammei hei tabui zaeng khou rui cho tw thei, nang paap khang rui Jisu ta thangc luai tuang de, aniu meic guayna khou kum salou ni e. Kumna mi hei Bam Jisu Khrista rui na nang paap khang rui thangc luai tuang de twmei aniu OT ganv khou zaucmei ganv khou, Old Testament khou phaan linloumei tuang tei ai ning patmei tuang khat nai e. Mi kiu thu Genesis 22 tuang 13 khou zauc e thei, Abraham rui kanac Isaac ta khang kamei tuang ganv khou tei ai zauc tiki, asei Bam Jisu Khrista rui aniu guay tuang phaan linna theicloumei kahak tei, mi tuang picture tei, Abraham rui na kanac Isaac ta khang nimei tuang nungc tei, khangmei tuang ganv khou tei, asei Bam Jisu Khrista aniu khang talou nimei tuang picture khat tei kumna nai e, ta kum meic guayna khou kum salou ni e. Abraham rui kathei zaeng rih pat pwki, lauziu si akhat kasei luaipou khou goulouna ding bam khwan the. Abraham rui hei tei nim lana kanac phaan rawna khang the. Mi tuang passage ai zauc keymei ganv khou Abraham rui na kanac Isaac ta khang khang tangc key kamei tuang guay tei zaucmei ganv khou asei Bam Jisu Khrista rui aniu guay khang aniu phaan linmei swna cross khou thangclou bammei mi kahak tei aniu guay how e tuang e. Kummei zaeng khou rui sei hei, nang paap khang Bam Jisu Khrista rui na nang phaan linna sei hei, Abraham rui na kanac Isaac ta khang khang swmei ganv khou lauziu si luaibuk khou gou bammei tuang lauziu tei tei laa lana Isaac tuang phaan khang khanglou kamei kum, asei Bam Jisu Khrista rui na aniu phaan khang swna cross khou kata thangc luai tuang e twmei nthan thiak thiak aniu guay thay e. Hei zaeng khou rui na, nang paap khang rui na Jisu Khrista ta thangc luai tuang de twmei tuang proof kiu tabui cho tw thei aniu meic guayna salou nimei, Jihudimei nunc tuang riak khou paap khang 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 khouringh zei nthanliangmei tuang bam khou tei khouringh swluai lana kazei tei nthanliangmei tuang bam khou phungc guang e tw sa. Kumna mi tuang khouringh tei phungc guangmei tuang zei tei, nthanliangmei tuang bam khou khanglou lana khouringh tei thu, paap khang khangloumei tuang khouringh tei thu, ravpangc khang mei ntei e twna sa e. Ravpangc khang swluainamei tei mei ntei puni. Hebrew 13 tuang 11 khou zauc twmei tei how puni. Hei tei kahak, Jisu Khrista ni nang paap zaeng khang ruina khanglou tuang e twmei hei lianna, sei Jisu Khrista cross khou thangc lana ryanra khang lana, kapy khou sapui run lulou lana, kazak khou buibiu lana, ryanralou kamei tei nang zaeng khang rui e, nang paap khang rui the twmei kiu lianloumei swna sei hei, Jerusalem tuang ravpangc thangc, Poubauhmei Jisu Khrista tei hei cross khou thangc luai kan e, aniu guay how e. Jewsmei tuang riak khang, paap khang khang kamei tuang khouringh tei thu, ravpangc thangc patna mei nteina khang kan e. Mi tei kumna Jerusalem tuang ravpangc khou sei Poubauhmei Jisu Khrista rui pat lana, theiclou kamei hei, nang paap zaeng khang rui, apaap zaeng khang rui kamei theiclou tuang e, aniu meic guayna how e. Kumna sei kamei theiclou nimei taw accidentally pat tu ramei, cha mak nang asei kamei theiclou tu ramei. Kummei tiki tingkum phay phay hu thangc ruina, Poubauhmei Jisu Khrista hei maansei guay tuang paap khang guang puanclou lana kamei theiclou puni e twmei hei, kumna kata latzihmei maansei nai puni, kummei tiki kamei kata thay datmei ganv khou kata laalou datmei nai puni de twmei hei dinc kasuakloumei, Isaia 53 tuang 3 khou rui 8 khou pa key the. Kandihmei paap zaeng rui Jisu rui theiclou puni twmei hei mi khou dinclou the tuang e. Kumna mi khou salou e, Jewsmei nunc rui kata thaylou mak e, tiki neih khat kiu kabah thay dana, gaanvsaekc rui laalou dat puni e. Sei Poubauhmei Jisu Khrista rui maansei guay tuang paap khang kamei guang theicloumei hei, Jewsmei nunc, Jihudimei nunc guay rui kabah thaylou tu ram mak ge. Kummei tiki neih khat ta kamei kabah thay dat, o, Poubauhmei Jisu Khrista rui na guang puanclou theicloumei, apaap zaeng khang rui ding e ni twmei kabah thay dat puni e tw sa e. Asei aniu meic mpeyna mei tuang YouTube zaucna bammei maansei azuh ni, Jisu Khrista guangloumei hei guang puanc asei theiclouna bammei hei, tabui tuang khang sw ni twna kabah thay makmei azuh nai bam nuh e. Mi tei aniu sansimei sw puni, kummei tiki Poubauhmei Jisu Khrista rui asei guangna theicloumei hei nang paap zaeng khang rui, apaap zaeng khang rui guang theiclou tuang ning e, aniu kabah thaymei hei aniu sw bammei thei nang sangaymei the twna kum salou ni e. Kalam thu ai salou kamei, Abraham rui kanac Isaac khang khang kamei khou tei asei Good Friday tuang picture nai e twna samei how e twna samei aniu zauc key the. Genesis 22 tuang akhat khou ruina following ta pa key ni guay how puni. Mi hei Abraham tuang lwmmei nchanmei tuang lam de, kummei tiki lwmmei nchanmei khou tei, katuang ram lwm tuang nchanmei khou tei asei Poubauhmei Jisu Khrista rui aniu khang theiclou kamei kahak tei, mi tei aniu laatow e tuang e. Verse 1 le 2 khou zauc the, Ravguangc rui Abraham tuang lwmmei nchanmei how pun the. Kakhou lwmmei kading ding tip ni tip bang ni mei than lwmmei tuang nchan kamei tuang e. Nang na akhatnamei tei tei laa tho, laa Mount Moriah thangc nang tatna khang tho twna Ravguangc rui katuang lwmmei tei nchanmei tuang laakang tei aniu guay how puni. Kumna Ravguangc tuang latdanv piuna tat gutmei kiu kamei ruina verse 3 le 4 khou zauc the. Early morning lau khwan khwan si kamei rui thauna gada tei dungc lana kamei tat gut khwan the, tat pat the twna sa e. Kumna tat patmei tang khou Abraham ruina, Abraham tuang ram lwm kiu, verse 5 khou tei how dat puni e. Ravguangc rui suai makna kanac ta tina kha ni ta rumei kakhang kathiak kha khou swlou puni the, Abraham tuang ram lwm hei tut key makmei mak khou tei how puni. Ravguangc ruina suai makna kakhang chamdaloumei nai puni de. Kata rawna khang khang Ravguangc ruina kathiak gaymei tiilou puni de twna Abraham rui lwmna tat gut kan e. Jehovah Jireh twna sa e, English khou zauc e the, The Lord will provide. Jehovah Jireh. Mi tuang bam than tei na aniu kumna how kan e. Abraham rui kathei tiang ri bammei ganv khou lauziu si launa tei luai bou khou kachei kasiatna bammei ta how the twna sa e. Kummei ganv khou Abraham rui hei tei tei nim lana Isaac phaan khang, Isaac ta khang nimei tuang phaan tei, mi tuang lauziu si tei laa ruina khang kan e. Asei ai rui salou nimei thu Poubauhmei Jisu Khrista rui asei aniu khang talou kamei, swlou kamei guay hei tabui tuang cho? Asei hei Abraham rui kanac Isaac ta khang nimei phaan khang, luai bu khou lauziu si kasiatlou bammei ta lat nim lana kanac phaan khang kamei kum, Jisu Khrista rui na mi tei kahak tei aniu khang mi hei taloumei how e tuang e. Kummei zaeng khou rui Isaac phaan linloumei verse 13 khou tei aniu guay how the. Kummei zaeng khou sei nzianmei nunc guay khou ai salou nimei thu, aniu ni Abraham kumna sei hei Ravguangc khou lwmlouna tat gutmei guay khang Khrista rui aniu phaan linna theiclou the tw sa e. Abraham kumna nang lwmmei tuang panty khou aniu Khrista khou lwmna tat gut mak ge thei, Asei kamei theilou bam nuh e cross khou. Kummei tiki nang phaan, aphaan khang thei lin tu ram e. Kumna Abraham ram lung kumna lwmmeipu khang, asei Bam Jisu Khrista rui mi tuang aniu phaan khang cross khou thei lin tu tuang e, salou ni e. Mount Moriah hei Calvary ching kum tuang the. Mount Moriah hei Calvary ching the. Isaac hei aniu the, aniu guay kum chaklou khou. Kumna lauziu tei Jisu Khrista the. Mi kahak hei asei aniu Bam Jisu Khrista aniu khang talou e, twmei aniu guay how e. Mount Moriah khou Isaac phaan khang lauziu khang kamei kum, Jisu Khrista rui na asei aniu khang Calvary ching khou thei linlou tuang the, twmei meic guayna khou kum salou nimei tuang e. Kumzaeng asei Abraham le Isaac tuang pary khou zaucloumei ganv khou, charynmei, Bam Jisu Khrista aniu khang taanv dai talou kamei tei aniu meic guayna mei khou ti how the. Kalam thu Bam Jisu Khrista hei aniu phaan linmei swna Isaac ta khang nimei tuang phaan, lauziu si rui na khang kamei kum, kamei rui na lauziu si swna aniu khang sei khanglou tuang e. John rui sa e, John 1 tuang 29 khou tei, zauclou, Ravguangc na kandihmei paap laagatloumeipu. Ravguangc lauziu na tuang sa e, zauclou, Ravguangc lauziu na kandihmei paap khangloumeipu. Asei Bam Jisu Khrista hei lauziu swna Isaac na thei nimei phaan tei, lauziu rui theilou kamei kum, nang ai asei aniu thei nimei phaan tei, Bam Jisu Khrista rui mi tuang cross khou theilou kan tuang the. Kazak khou buibiulou kamei, kapi khou sapui rundunlou kamei, kabaanc khou kaphay khou zapi han kamei tei nang ai aniu meic guayna ta talou nimei tuang phaan tei, asei Bam Jisu Khrista rui phungclou kan the tw tuang e. Kummei zaeng khou rui aniu tuang phaan linna theilou kamei khou aniu laatow khou tei kakhou lwmloumei ta e tw tuang e. Kakhou lwmloumei na mak tabui nungc sini, aniu phaan khang kamei rui talou bam sini mei tei aniu laatow ngammei tu ram mak ge. Kakhou lwmlouna guang mak ge thei, sei Jisu Khrista aniu tuang phaan khang ryanrana theilou khang guang bam sini, ryanrana theilou bam sini, mi tei nang phaan na phaan ram mak ge. Lwmloumei nunc guay tuang phaan khang, kata lwmloumei nunc guay tuang phaan khang kamei rui sei hei phaan linmei swna cross khou theilou tuang e tw tuang e. Kummei zaeng khou sei aniu meic guayna salou nimei Abraham rui lwm si singpui paan rui kana Isaac phaan khang lauziu thei linloumei kum, aniu hei ni Jisu Khrista khou lwm si singmei nunc guay khang aniu phaan khang Jisu Khrista hei theiloumei tuang the. Latpiumei nunc phaan khang mi hei theilou tuang e, thei linlou tuang e twmei hei meic guayna khou kum salou ni e. Jisu khou lwmlouna paap kuakmei laatowmei nunc sw khou, Jisu khou nang lwmlou mak ge thei, kata laalou mak ge thei, asei aniu tuang phaan khang kamei cross khou lauziu si swna, lauziu na swna kamei khang hei theilou bam sini, mi tei aniu mi tuang khangmei tei, mi tuang phaan linmei tei aniu laatow ngammei tu ram mak ge. Kumzaeng khou rui nang kakhou lwmlou mak ge thei, kamei nang phaan thei linlou ngam mak ge, mi meic guayna mu rui khou Abraham kum aniu ni Ravguangc khou lwm tipna aniu latpiumei swna lwmmei ganv khou, sei Bam Jisu Khrista rui na aniu tuang phaan khang theiloumei tei aniu tuang paap kuakmei laatow khou tu tho. Sei Bam Jisu Khrista khou guangloumei, Jisu Khrista khou lwmloumei nunc na rui na aniu tuang paap kuakmei laatow puni, aniu hei kamei sw tow puni the, meic guayna khou kumna kariaklou nimei tuang the. Sei Jisu Khrista ta raylou kamei hei nang ai ata ray nimei tuang phaan tei raylou kan tuang the. Meic guayna amumei tuang makna Jisu Khrista khou aniu na ranv guangmei, Jisu Khrista khou lwmmei tuang panty phay ding khou tipna ding lana, Ravguangc na, Ravguangc tuang maansei, aniu meic guayna sw khou, meic guayna khou kariaklou nimei tuang the, swloumei tuang maansei kaguayna khou Kaipouc Ravguangc ni mbumei tuang swna tiiloumei sw tuang khou. Amen.